た。Forget our fear of what comes after. We'll hold on for better days. Let our past begin. これなんだっけ？ベーコンチキン。どう？自家製だって言ってた。じゃあ今までで一番うまい。いや、うまい。
どうぞ、大きいですね。